Nyan wasiat bitaqwa kan nyan. Neuundang tu baca khutubah lôn, tapi lupa nasihat sikrek. Neuwoe rumoh tu neutuléh ubé na dosa, neupeukureueng aju saboh-saboh. Lakée meu'ah baca khutubah. Ha, mana lupa-lupa, ya, karu. Nyan dikomen luar biasa. Neuwoe rumoh neutuléh ubé na dosa nyang meunyangkot ngon Allah, neupeukureueng saboh-saboh, nyang meunyangkot ngon manusia nyang mampu neuseuleusai saboh-saboh. Ka abéh nasihat lôn ureuëng nyang peucok teubak. Man ka tahu ureuëng ka ipreh. Ha. Oh, putih apa embung inan, faedah inan itu pun cara tanyong lé gob sagai. Faedah dah. Ha. Ya. Artinya, di nan faedah ibadat 70 tahun tanpa di dalamnya tafakur. Tidak ada. Maka neupeugah lé Rasulullah, "Tafakkuri sa'ah afdalu min ibadati sab'in sanah." Khairun nyoe keuh na hadis laén afdalu. Berarti meunyoe keu afdalu, ada fadilah ibadat 70 tahun. Tapi lebih banyak fadilah tafakur yang terbawa kepada taubat, menyesal dengan segala kesalahan dengan Allah. Nyan, ka. Deungon hasil jih kiban deungon khulwah. Khulwah leubeh gét takhulwah lam rumoh Allah. Lam seumeujid sidroe na beutôi. Watée piôh ka na pahala, ata iktikaf. Teungoh pih na pahala inan. Lam iktikaf. Ka. Wa kana Isa alaihissalam yaqulu, "Tuba liman kana kalamuhu dzikran, wa sumtuhu tafakkuran, wa nadruhu ibratan." Nyoe ka tabeuet kitab Injil, kitab Taurat. Neupeugah lé Nabi Isa, "Bahagialah bagi orang yang adalah bicaranya itu zikir." Bicara apa pun yang dibicarakan jadi zikir kepada Allah, walaupun bukan zikir yang diucapkan. Nyan ureuëng bahagia. Jeuet bahasa, celakalah orang yang bicaranya bukan zikir. Dan bicaranya tidak jadi zikir. Ureuëng peugah haba lara walau tidak berdosa, celaka. Menurut versi Nabi Musa. Ya, bèk salah-salah tu. Bèk karu dawa tanyoe tu. Ya, itu pertimbangan ni. Ya, tanyoe Nabi Musa tadi. Nabi Musa peugah meunan. Nyang tahu peugah Nabi Musa? Oh, Nabi Isa. Injil, Injil. Nabi Isa. Bahagialah orang yang adalah kalamnya itu zikir. Dan adalah diamnya itu tafakur. Iem kon asai ka teuiem. Ha, meunyoe ureuëng teungeut, iem cit tabak. Iem nyang berpikir berapa kesalahan saya dengan Allah, apa-apa kesalahan dengan manusia. Tanggung jawab saya tentang sifat manusia, tentang harta manusia. Nyan na. Meunyoe na bak iem nyan, nyan bahagia. Meunyoe hana, iem ureuëng bingong sagai nyan. Bingong hana mampu pike. Arti celaka. Menurut Nabi Isa nyan hana luwa, hana dua. Nyang kon tuba celaka mana, halaka. Man kana kalamuhu dzikra. Dan bahagialah orang yang adalah nazarnya ibratan. Tatakalon jeuet iktibar. Meunoe. Meukeujeuet dalam bahasa tasawuf, sufi, tasawuf sufi. Kon BDT. Ureuëng hana sempurna iman jih, hana sempurna makrifah keu Allah, apabila ikalon makhluk Allah han deuh Allah. Peue makna han deuh Allah? Hana deuh beukas sifat-sifat Allah pada peue nyang ikalon nyan. Itanyoe tadeuh keukuatan Allah deungon taeu ôn siren. Urat saban meujuta ôn, lipéh santeut, acuan hana. Neucarông Allah nyan. Ka deuh takluk sifat ilmu Allah. Ka deuh takluk sifat kudrah Allah. Ka deuh takluk sifat iradah. Kon dipaksa lé gob untuk peugét meunan Allah. Inisiatif Allah untuk berbuat demikian. Nah, itu nyang muphom tapeugah nyang na cuan na nyang timu ladôm. Han tateupeue keuleumahan droe teuh selaku manusia, rupanya kita serba kurang, serba leumah. Allah serba sempurna. Deuh. Deungon seubab nazar, takalon beuna ibrat. Nyoe tajak bak manyèt mantong tanyoe kon tacok iktibar, tajak peugah brôk manyèt keudroe teuh. Nyan brôk ceulaka meunurot Nabi Isa. Bahagialah orang yang kalamnya jadi zikir dan diamnya dapat tafakur dan lihatnya jadi sebuah iktibar. Wa inna akyasan nas man dana nafsahu wa amala lima ba'dal mauti. Dan bahwa sungguh sebaik-baik manusia itu siman yang mencatat ia akan dirinya, dana dewan, maupun dewan dibukukan. Nah, membukukan dirinya. Mana membukukan, mencatat apa-apa yang ada tanggung jawab dirinya. Peue tanggung jawab lôn? Ka glah lôn manusia, peue tanggung jawab lôn? Ka glah lôn ngon Allah. Nyan ureuëng nyang paleng akyas, paleng baik. Nah. Dan beramal ia lima ba'dal mauti. Nah. Yang paling baik manusia adalah orang yang mencatat dirinya apa kesalahan dan apa yang belum diselesaikan, dan untuk apa hidup, dan beramal untuk sesuatu yang ada manfaatnya sesudah mati. Meunyoe untuk udeb, bak tapeubuet, tapi tika na keudroe manfaat. Hana tuah tatuju. Meunoe, ban taminta péng glah keu bu nyan hana tuah tuju. Tapi batée glah keu bu, jeuet bu nyan keu taat, nyoe nyang payah tuju. Ka tapajoh makanan, jeuet keu taat. Nyoe nyang payah tuju, payah tatuju. Adapun maksud dari diri persoalannya hana tuah tuju, meureumpok keudroe. Hai na muphom. Hana muphom. Dan seumayang hieu lé ureuëng nyoe nyang hana tuah tuju nyan. Bék tuju bah nyang keuneuk peu-eu bak ureuëng. Adak hana tapeu-eu pih eu. Peue peureulée tajak gasat hari. Tapi untuk taikhlaskan karena Allah nyoe payah tatuju. Adak puasa ka tapeubuet keu ureuëng, ka eu peue peureulée tajak gasat hari. Dan payah tayakin, dia tidak mampu memberi pahala. Kalaupun dia mampu memuji, ipujoe lé ureuëng ka pujoe laju, tapi pahala ibi. Meunyoe hana tateupeue, watée tayakin tateupeue han ibi, meunyoe meunan, ikhlaslah ibadat karena Allah, karena yang mampu memberi pahala itu Allah. Meunyoe meunan, nyan takheun amala lima ba'dal maut. Ka tapeubuet amai nyang manfaatnya sesudah mati. Peue amai nyang tapeubuet manfaat sudah mati? Manfaat dua macam, manfaat kiri atau kanan. Ka tatipak gob, manfaat kiri. Ka meunan? Mudarat sudah mati. Ha. Tatulông gob ka manfaat. Ha, meunan-meunan lah. Ha, ka. Panyang bacut, takheun bacut tu. Ha. Wa qala Ka'ab. Nyan nambom nyan haba Nabi Isa nyan. Peuet boh peutuwah Nabi Isa, lhée boh peutuwah. Haba teubeujeuet keu zikir, sama dengan peugah syarak, walaupun kon beuntuk zikir, itu zikir. Ka meunan? Walaupun kon beuntuk zikir, itu zikir. Ha. Meunan pula diam yang membawa kepada tafakur. Ya. Berarti man dana, limong boh. Man dana nafsah, ureuëng di dewan, dibukukan apa tanggung jawab dengan Allah. Geujeuet sunat itanyong ban jaga teungeut beungoh lheueh seumayang suboh wirid-wirid. Duek deungon khusyuk peugah bak Allah. Ya Allah, lôn ureuëng nyang neujaga daripada maksiet. Lôn hai lôn jaga keudroe lôn ata nyan. Dan neubi lôn, ya Allah, ureuëng nyang beu ureuëng na manfaat lam agama droeneuh, nyang beungoh geuyue kheun nyan. Geuyue kheun ngon abah aku. Lheueh seumayang suboh. Duek. Ha. Ya Allah, neujaga lôn. Meunyoe bak ulama tasawuf cit na doa-doa. Doa pagi, doa petang, doa siang, macam. Tapi minimal hanjeuet doa, nyan peugah bak Allah, neujaga lôn daripada melanggar aturan droeneuh, ya Allah, uroe nyoe. Nyang ka udeb tanyoe dalam pungkon ka tatafwid urusan teuh keu Allah, ka taseurah urusan keu Allah. Bèk hom ka udép, na, jaga-jaga, teungoh, nama. Lagèe nyoe ka meunan umum, meunan. Cara umum ureueng nyoe adak kafé pih hana jiteupeue agama ai. Maka lareuek meunan ju. Hai dupak gereja ai, dupak leumpah na. Ureueng Islam tanyoe meunan cit. Teuntang agama nyoe tanggong jaweueb ureueng dayah ngon ureueng tuha. Nyang bah urusan ureueng tuha deh. Jadi 50 thôn beutôi teuntang po agama. Ureueng dayah nyang urusan teungku. Jadi nyang di bawah-bawahnya hana meurusan teuntang kon agama ai. Ya, nyang masalah. Ka meunan hom meularut laju. Jadi yang bahagia siapa? Yang baik man dana nafsahu. Tahitong diri. Ya, kalau hitong lé gob, tahitong keudroe. Meunyoe ka hitong lé gob, nyang ka. Apa ya, ya panggok ata tatulék lé gob bak ureueng udép, nyang ka, ka jihitong lé gob. Nyang ka nyoe ureueng taat, nyang ka nyoe ureueng Islam. Meunyoe peugah keu nyoe. Ha. Mah na tamah ujong, Islam mati. Tamah. Ngira tamah pada ke enggak? Ha. Ha. Karena latih datanya. Nyan masalah. Ati? Tak amai. Ha. Nyoe nyang geumé lé ulama Ibnu Athaillah nyoe kan haba Nabi Isa sesuai dengan hadis-hadis yang warid pada masa Rasulullah. Nyang geupeugah Rasulullah, "Tafakkuri sa'ah khairum min ibadati sab'ina sanah." Ha. Bék ôk zameun nyang taduek. Ha. Bék meumadang ngon duek nyang ka jeuet keu seumayang. Ha. Sabab gét, gét ngon ibadat, jai that pala. Ngon ibadat sithon taduek tapike. Ya, nyang seumayang wajéb cit, bèk enteuk ka jeuet ngon nyan. Ya. Na lom, na hadis, ayat-ayat Quran, "Inna salata li dzikri." Seumayang keu ingat Tuhan tu. Kali. Ya, nyan seumayang. Nyang ngeujajai leumo dak tumoe tu. Ha. Nyoe lagèe nyan seumayang. Padahai keu nyan, nyoe peureulèe na ingat Allah seumayang. Kon ingat Allah nyan ka jeuet keu seumayang, kon meunan. Ha. Ha. Ka. Peue treuk neupeugah lé Ka'ab, "Man arada syarfal akhirah, falyuktsir minat tafakkur." Falyukatsir. Katsara yukatsiru taksir. Barang siapa yang kehendaki akan bahagia, mulia di akhirat, maka hendak diperbanyak ia daripada tafakur. Apa dosa saya? Apa dosa? Bèk tapike keuntungan, kon tapike keuntungan. Takaji kesalahan sehingga geutanyoe le harôh taselesaikan. Meunyoe takaji jai that keu amai lôn, nyang beu bak amai. Saboh. Nyang keujeuet teumasok ilikot ka lheueh geupeugah, tanda ureueng berpegang kepada amal kan, até salah ka hana meurasa salah. Watèe leubeh amai bacut, han teupeue meulakèe pih bak Allah, kan? Nyoe na leubeh amalan na Yasin, ya Allah, nyoe tahèk kubu Yasin. Neubi pulan, neubi puléh. Watèe leubeh amai, han teupeue peugah pih bak Allah. Watèe salah, hana meurasa salah. Nyang berarti orang itu bukan berpegang kepada Allah, tapi berpegang kepada amal. Ya. Jadi, wa min alamati, bukan. Ibarat, sebagian daripada tanda, wa min alamati i'timadi ilal amal, nuksanur raja inda wujudi zalal. Ya, lambe. Jadi, tanda ureueng berpegang kepada amalan, kon berpegang kepada qada dan qadar Allah, kurang harap kepada Allah pada ketika dia merasa kekeliruan dan kesalahan. Tapi banyak harap pada ketika lebih beramal. Ka leubeh meuamai bacut, sang-sang ka leubeh that. Rasulullah nyang ka jaminan syeuruga hana kureueng amai. Geutanyoe nyang jaminan nuraka. Bèk tapeugah jaminan syeuruga itu. Jaminan nuraka. Hana leubeh amai itu kan lucu. Rasul jaminan syeuruga, amalnya dikagumi oleh malaikat. Ha. Bahkan nabi-nabi laén geulakèe, "Dak meulôn jeuet keu umat Muhammad seunang ulôn daripada jeuet keu nabi." Ka meunan. "Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin." Daripada 1000 buleuen. Nyang meunan lôn Nabi beujeuet keu umat Muhammad keudéh mantong. Ha, na Nabi Isa geulakèe droe beujeuet keu Muhammad, maka geupeulahé keumudian. Nabi Musa geulakèe droe beujeuet keu Muhammad, tapi hana geupeulahé. Gob, ureuëng awai ka lheueh jeuet keu rasul nyang ka jaminan syeuruga, mantong galak geujeuet keu umat Muhammad. Geutanyoe na nyang teulah jeuet keu umat Muhammad. Oh, ka habéh pungo ureuëng. Ha. Na nyang meunyeusal jeuet keu Muhammad. Ya. Ka. Wa kana afdalu ibadati Abi Darda at-tafakkur. Dan adalah afdal ibadat Abi Darda itulah tafakkur. Bahkan Abi Darda sangat mulia di dunia kon. Dia adalah sahabat Rasul. Karena dia banyak tafakkur. Ya, banyak gundah, awah, banyak aduh-aduh di atas kesalahannya. Pakilong-pakilongnya. Ha, geutanyoe teunang ngon dosa-dosa nyang tapeubuet, hana meuingat tapi pakilong-pakilong hana. Ha. Nyoe nyang peureulée tapeugah. Nyan ibadat ureuëng sufi. Wa dzalika li'annahu yasilu bihi ila haqaiqil asya. Beureulah demikian tafakur. Itu sabé karena bak teungoh tafakur. Sampai ia nyaman dengan tafakur itu kepada hakikat perkara. Dengan tapike deuh akibat keuntungan deuh, keurugian deuh dengan sebab tafakur. Dan karena bak teungohnya itu sampai kepada peunyata hak daripada batil. Deuh keubatilan. Peue ka kupeugét? Peue ka kupeubuet jameun? Uroe nyoe ya Allah ka neupeuleumah lôn, hai keumeudina lé, pakri teuma ka lheueh keumeudina awai. Ya, peugah. Bék uroe nyoe neukira ék kupeubuet reuncana lôn. Ya. Peugah droe bak Allah. Han lé sekali-kali buet nyan ya Allah. Adak beu-ék pih han lé. Ulôn ka neubi han ék. Ha, ka neubi han ék. Ya, peugah bak Allah ata nyan, ka salah-salah nyan. Nya. Wa yatla'u biha aidan ala khafayati afatin nufus. Dan jingeuk ia teuhamba dengannya asya itu pula di ateueh nyang teuseumbunyi-teuseumbunyi peunyakét jiwa. Wa makaidi, peunyakét nafsu, nufus. Dan wa makaidi, makaidi, makaid, tipu daya-tipu daya nyan nafsu. Dan tipu daya-tipu daya donya. Ihue geutanyoe lé nafsu. Pakon buet nyang hana-hana beutôi bagah ék, kareuna ihue lé nafsu, kareuna didukong lé syaitan dan nafsu. Tapi buet taát pakon han ék, kareuna meulawan ngon awaknyan. Ha. Nyan deungon seubab tafakur. Ka. Wa ya'tarifu biha wujuhal hiyali minat taharrudi anha. Dan dimeungerti ia teuhamba deungon peukara itu akan jihat-jihat cara meuhindari daripada tipu daya-tipu daya itu. Deungon tapike, nyoe lagée nyoe tajak nyoe beungéh Tuhan, nyoe lagée nyoe seunang Allah Taala. Kiban cara nak trok bak seunang nyan, ka tapike cara. Ka tatamong. Nah. Tanya maséng-maséng nyan. Nah. Ladôm meunoe, dak geukalon geukejar target, kon tafakur. Nyoe beubagah habéh, nak kha lôn. Ha, beubagah habéh 100.000. Na bagah habéh 400.000. Enteuk dari luwa peugah, "Irong 10 uroe ka seuleusai." Irong padi lôn sibuleuen uroe habéh, irong 10 uroe. Nyan tujuan ka lôn. Nyan kon ibadat cit nyan, buta teupeu tanyoe nyan kon. Ha. Hai na nyang meunan nyan. Ka. Na peugah lom, "Cukôp mamèh malam nyoe keuibadat." Ibadat geutanyoe peugah mamèh hebat ureueng. Nyang buet hana deuh. Ha, peugah keu lagak ibadat, keu mamèh ibadat. Meujimak nyang memang buet nyata, troh peugah mangat. Ha? Peugah mangat ibadat ka geutanyoe, maka lucu. Ha. Nyang keujeuet, ha, mungken ureueng, ha, geupeugah lé Imam Ghazali, ha, mungken sidroe ureueng jitu'oh peugah lazat taát, seumeuntara lazat jimak pun na jitu'oh takbir. Cuba tapeugah ibarat lazat jimak, nama? Peulom ni ada peugah lazat ibadat. Jadi, ban ka peugah-peugah lazat ibadat sama dengan tengok kaseb ibadat. Ha, dikejar-kejar. Nyang tapeugah nyang mangat ibadat nyan hanjeuet tapeugah seumbarangan. Dan bèk iteubiet su-su nyan bak ureueng meungerti. Meunyoe bak ureueng-ureueng awam, hong geuh. Nah, nak galak geuh lom keu ibadat. Nah. Nah, Nyan jeuet. Sabab atra memang hana, tidak boleh dilihatkan, maka menyangkut dengan até. Maka termasuk nyang geularang, yura'unan nasa ilhafa. Tapeudeh leumah leumbot bak manusia, meuteue geutanyoe ulama sufi. Até. Hanjai jaroe, hanjai peugah miring lé gob, awai geutanyoe lawan. Nyoe persoalan-persoalan. Berarti akibat daripada khulwah le terjadi buet nyang menghasilkan dekat dengan Allah. Mengerti cara-cara untuk menghindari daripada kesalahan. Wat taharah minha. Dan mengerti jihad-jihad peugleh daripadanya tipu daya-tipu daya itu. Nah, meunan. Wallahu a'lam bishawab. Taqabbalallahu minna wa minkum. Ya. Dah. Nyoe ka abéh.